I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi, wa chem wa em wa noh dushmon ya iwi i khonboo hapoh plastic. Tæ heiwon ini wa jia, wei iti i khonboo toh i chynrang ne i kynthai. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa yoh war ai haduh katæ katæ, iwa da jia ha Nongdeiñ Nongstoiñ, hei wa da chem wa em wa noh beiñ ya iwi i khonboo hapoh kawi ka plastic rong yong. Iti i jia toh iwa da jia ynne ka sngi ka 11 tarik u bnai wa 8 2022, wei katkam ki khubor wa da yoh iti i khonboo toh i khonboo kynthai. Wei kamwa man katæ, ki pulit da sdang ki wow thooh ya ki takit wa bniah. Tæ haduh katwon yow kjut nood wow pait ya iti i khonboo, da chah noh dushmon i pli deiwa song hapoh plastic yow la kamwa noh jhep, ym yoh toh de dei mynsiem bru. Kawa em kti wow noh leh jan ymtoh de ka bru, la dep da ka ksuid hi. Tæ kamwa man katæ du kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hajrong ini i jia, daw pynsñiaw chooh chooh i cha phi manda yoh i ya ki khubor wa bniah hei yatoh wa ini. Tæ du kini donhi, khublei chibun.